Hello khapangni takte bukhuk song joto nai tong nai ani Kristoni joto takte bukhuk song no norok ma belai kheno ani kotal video o malam chogo tai norok sajagoi tong khangke oba hai elamani kok kaham porimano khana ni bagai norok ani channel no norok subscribe khardi tai norok ani video no soyawoi norok nailai tai nai tong jadi ke khapangni takte bukhuk song tini norok ni bagai belai kheno nangkuk mani kok thai tui phai chongo norok ni buskango norok bihi bwsai ongoi belai kheno o kok thai rok no nangjagoi mano ang por nai hikno hamjaknai borok bo sakno hamjago ke khapangni takte bukhuk song hikno hamjaknai borok bo sakno hamjakma klaio naji chung chularok जों निजिनि बिहिकनो बुसुके हामजाकताय निजिनि हिकनो जों बुसुके सुबाथाय जों निजिनि बिहिकनो बुसुक जरा गाहामके तनानि ना आबो जों बुसाय गाहामके सायमाना नांगौ के खापंनो takte बुखुक जों नाय तिनि बोरै होनजांनाय रक buma bufa bai kagoi nini kaisa nukhungo poribar khlaina hangoi nung bai kajagoi phaikya nung bai kajagoi phaimani pore nung nini bihekno sakna gya nung nini bihekno hamjakya hingka kai nini bihekni belai kheno khao dukhu ang thangnai kahani bagano khapangni takte bukhuk song ang abono hikno hamjaknai borok bo sakno hamjago hingka जों chini sakno siming जों hamjagoi tongo bahaingnai kahani bagano sakno hamjaktui boinoba hamjakti hani bagano tini naji जों bihik hamjaknai rok bahaino busai yaksi yagra thangoi samung humung khlai phaikyanke nijini bihikni yakni tui kapsa selei khani rwjak khani rwkhangke nung jesa hachali phano nijini bwsai samung humung tangoi lengoi phaidi nung nijini bihik bai tui kapsa nungdi hwnoi rwjak nung khangkano lengmarok pogoi thango abo hwnkhe chini bwsai abo lengmarok hamoi thango hwnkhe abo hairok no nijini bihik kaham ka saimana nango nijini bwsai lengoija phaikya bojagani phaikya aborok no saimana nango hwnkhe khapangni takte bukhuk song tini hikno hamjaknai hingkhe bo sakbai thangbo nijini sakno hamjago hani bagano khapangni takte bukhuk song ang asa kok kolok saklak tini duniyao kwbangma phontui baksa baksa borok onek derai tongo hani bagai ang bihik bwsani kokno ang bisirbak sawima tongo khapangni takte bukhuk song bwskango ang tebo norokni bagai tebo nangkukmani kok thai norokni bwskango tui phainai norok chajagoi tongkhe tebo ani video no nainani bagoi subscribe khlai di hambai।